Ntawd thiaj li cas? Es pheej ncaj tsis xav koj dag. Ces tas li ntawd ces ho. Kawm tau lab 11 los? Kawm tau lab ib lab ob ntag. Kawm tau lab 12 lawm. Yog, lab ib lab ob ntag. Lab ib lab ob ces tsis lab 12 mas. Yog li ntawd. Es lab ib lab ob no ces koj hais koj tseem hais tsis hais no. Yog koj hais, lub tsis yog koj. Twb yog es mus haus npias peb thaum nab pob txwv coob xwb. Nej nyob tim Suav los? Nyob tim Suav mas. Ces tej xyov koj puas muaj txoj sia li? Ha? Ces tej xyov koj hnub puas muaj hnub nyob li os? Es koj nyiam txog txog ntag. Es kuv nug tias koj muaj hnub nyob li os? Es Hmoob muaj mas. Ces li, koj twb txog txog los? Tsis tau txog. Cas tuaj no? Kuv tsis muaj tus txheeb ze yam tuaj koj li thiab xwb. Hmoob mas tsis txheeb ze, yog Suav txheeb ze mas. Suav, Suav yog txheeb ze li no. Suav ib tug txheeb ze los koj mus, koj mus nram mab nram saud ntau ne. Yog mas koj mus sawv daws tsev ces mus pw nyag tsov nyag nyem ces twb yog txheeb ze no. Tab twb mas puab nyiam nyiaj lawm. Ntog koj hais zoo zoo, zoo zoo siab tsis xav xav dab tsi li ne. Tab koj tsis kam qhov, koj tsis sib haum koj tsis kam qhia koj lub xeem rau. Koj qhia, koj qhia twb tsis yog ne. Thov kom yog yog. Thov kom yog yog xwb. Thov kom yog mas. Ua cas, tes neb tias nws ntiag koj ntim hauv tsheb pes tsawg? Tias neb tias nws ntiag koj ntim hauv tsheb pes tsawg? Neb tias nws ntiag koj ntim hauv tsheb pes tsawg? Ua, mas, nws hauv tsheb mas. Tsis xav. Es tus ntim hauv tsheb, nej caij caij nej lub tsheb kws, caij caij mus tom mab tom suav. Mus xav paub nws lub xeem ib yam, nws lub xeem nws nyob ko. Ces kuv pes tsawg mas. Paub ces nyias. Tsis nkag siab ntshe nej mus nej dab mus dab li pom. Ntshe nyuj nws nyuj nees mus nees. Mus poj ntau cuam xwb lauj.